Signori, today's the day. Oggi finalmente torniamo a fare un Kala Gran Maestro nuovo Oggi andremo a fare la lama di luce con Fly e Mena. Cosa vuol dare Sport? Non mi ricordo manco come è fatto in questa zona È stato facile, easy, let's go Oh merda, lo so primo Sciotta, sciotta Non l'ho preso Via Mena, tutto a posto Mena Lo so primo Ti ha preso, è salito su, è salito su regà Due Ma chi? Il cazzo che te sei via fra Ragazzi non mi vedono, io sono mimetizzato Fra, non riesco a ucciderlo È troppo forte questo schiavo Ma io la mossa, ce lo sfida? Ma porco Ti sei suicidato col gialla Ma dove cazzo è il vostro rest? Ah, fai mob non servano L'urlatore Non serve, me ne vado, me ne vado Me ne vado Chi è che m'ha buttato? Ma è troppo in alto Il dio cane Cioè dai Ma tanti le forfalle In chat dicono State andando bene Regà, il prossimo che lo scrive è bannato a vita Faccio da esc Ma è scala il cazzo Oddio, è capito sotto Oh, occhio nei lucertoli Vicini, vicini, vicini Non ce l'ho, non ce l'ho Non ce l'ho, non ce l'ho Mena Mena Finita, venite indietro la che vente indietro Davanti a noi Vieni qua, vai, vieni qua Vai, vai, vai Mena, com'hai fatto a finirlo? Quanta che dà? Vai, vai a finire Ma quanti scudi? Spamma Gli paro io gli scudi Vieni qua, uno più uno Quando te pare? La scema è finita la super Aiuto Ma sta accolito? Ma chi è canapacciuolo? Vabbè, gli ho spinto Perché guarda Granata Ah brava Manco su cante strike Tirano ste granate Comun' Oh merda Via, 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 via Disavventura È salito È salito Disavventura È salito Siamo più forti di lui Siamo tre contro uno Ma come cazzo è volato il cadavere? Ma che stavo a fare? Crazy time No Ma che c'è chi ha? Ma se potevo portare penso una di quei lampade Per ammazzare gli insetti, no? Quelle che metti all'esterno, dei fori A posto del falcione di merda Ma una bella racchetta elettrica Per furmina ste lucciole del cazzo Guardalo, di rimbalzo Facilo Che bello Ma È cascato Vabbè, via Un campione meno Chi sono io per lamentarmi Scusatemi Puoi venire Puoi essere pure dentro, via Ma quello si è lanciato direttamente di sotto Perché venite? Oh no Porco Dio, ho sparato, via No Ho sparato Fagli fa coi suoi tempi Fagliela gestire a lui Non gli mette ansia Non gli mette pressione What's up fuckers? Non gli mette ansia Non gli mette pressione No, no raga Eravamo invisibili Ehi, attenti Via, via, via Scappate, scappate Scappate Io vorrei vedere A chi spara Che siamo tutti invisibili Porco Dio Favolo Eho, è finita Ma che granata ha tirato Ma come l'ha tirata L'ha lanciata in avanti E' andata all'indietro Prima Si attiva Sato ucciso da mela Ha tanti cecchini che c'ho Gne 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 Io sparo solo ai coi Io mi metto una barriera Io me proteggo No, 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 no Dobbiamo usare Allora Te calcolo che appena scendiamo C'è stanno Non so se vi ricordate Vabbè sti cazzo Andiamo Dovamo tirarle tutti all'inizio Ma pensavo rallentasse da solo Ma che sta a fare Ma sta a giocare Assarta a cavallo What is that? Ma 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 Dove spara Dove spara Vai Cos'è quel colpo Hai sparmato di là Vabbè Vai, vai, vai Ok, venite Venite Ehi Io Appena io togliamo la tacca No Oh god Ehi No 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 Che palle Andate avanti Togliete il peso L'ho ucciso, l'ho ucciso Ma Cristo di Dio, ma che cazzo fai? E mori Oh mio Dio Dio porco Oh mio Dio Faggato di merda